Embazên, ma bi xêr, ma bi xêr. Şima zanê tiya kamyo ca o, tiya hetî Lîce o, Lîce. Aw birê koy de esto ya. Aw vera verê ma uca Lîce. Lîce cey comerdon o. Cey şêron o, cey egîdon o. Etiya de şima zên kom het o? Nê ma vonê hetî doyê Fîs nê? Xezan, Xezan. Xezan o yanî. Tiya Xezan o. Xezan. Aw ko berz xoca ci ra vonê se? Aw ca, he, çok koy Xezan o, nê? Koy Hezan. Hezan, koy Hezan o. Welatê ma germ o, amnan o, vaş bîyo pilax, dar mazîyer koye yo. Ewro ma şinê sêr mizel goristan gorê Ehmedê Xasî. Ehmedê Xasî şima zanê tarîxê kulturê senatê ma Zazan de merdimo, mordimo verîn o ke Zazakî nuşto. Mewlidê Nebîyî nuşto. Mewlidê Nebîyî Ehmedê Xasî nuşto. Tarîxê ma de sê jo, sê yew, sê yo sifteyîn, newi, nuxta eşta ci, xet eşta ci, eya xet ewro dewam kena. Ma zî kî a xet dima yê. Belê ku her kes semedê Ehmedê Xasî zaf çî raşt, çewt ano serê zon. Zaf kes estê, zaf nuştox estê, dereqê Ehmedê Xasî meqale nuştê. Zaf zonşinas estê. Hancê zonşinasê Rusan, Ewropîyan, Ereban, Tirkan, Kurdan, Zazanan, Zazan nuşto, ama çi kesî hetanê ewro ez texmîn keno, ez zaneno, wero ku mi ardoxî kerda, ma embazanê xo ardoxî kerda, çi kes nişû goristan mezelê Ehmedê Xasî ser. Ma wazên ewro şimê serê mezelê Ehmedê Xasî. Ma vajê ki Ehmedê Xasî, tu no rê de bîyo sey yo xet, sey yo pindek, yanî nuxta vanê ya. Tu dest pê kerdo, tarîx nuşto, ma zî nî tarîx tu war vijênê. Ma vanê Ehmedê Xasî, wextano ke tu hêrs bî tey roşnaberanê kurdan ra va, eyn to ra vatî ya, şima zazay çî rê nêbênê, çi kes zonê xo nênuşto. Tu şî jo hefte key xo de zonê ma delal û pak ser jo Mewlidê Nebî nuştê. Ew wextê pêro nê erdan de şarê ma zonê xo rind qise kerdinî, sey bilbil. Seko tu zî nuşto do kitabê xo de, tu vanê zonê Zazakî ewqas maldar û zengîn o, yanî dewlemend o. Her cis nuşte cê ra beno melodîk yo zono. Ma zî vanê ini zon ewro keşka ma ke ini mizelê tu serê tu zî bidînê, însanê ke tîyan de belkî nî koy rengê xo nêbedilnîyayê, sey xo de, ama însan zaf bedilîyayê. Zono ke tu nuşto qise nêkenê, zafê ci qise nêkenê, ca verdo. Ma zî kî sey tornê to, sey tornê şima, ma wazenê zono ke şima nuştê, zono ke şima qeyd kerdê, sifteyî ma sey tornê şima nî zonê de wahar vejîmê, çi ma dest ro biyero. Înşallah Allah zî paşt bido, miletê ma zî paşt bido. Duayê şima sey verco qebul bibo. Ma zî wezîfeyê xo biyarê ca, zonê ma û welatê ma zî. No welat hetonê ki zey muxtariyet jo çî nêbo, jo deselat ma xo xo etya de eger ki xo îdare mekerê, nê ma menonê, nê ziwan monenê. Ma enê çî rind zonê. No semeda, gorê îmkanê ma, hetonê ma bişê, hetonê ma beşkê, hetî siyasetê, hetî senatê, hetî edebiyatê pêro pîya, zerrê wertê şêligê ma de, miletê ma de, ma nî ziwan newi ra bikirê ganî, bikirê gan ruh bidê ci înşallah. Eger nêbo se, ma pêro pîya kenî vîn. Înşallah ma destûr nidonê ki ni ziwan na milet vînî kiro. Etya welatê ma o, tya erdê ma o. Her kes yo wext belkî vajo tya erdê ma o, ama tya erdê ma o. No welatê ma o. Ma no welatê xo de, hanî vanê ya, muxtariyetê heq xo wazenê. Sey Elî Demîrel vana, ma en kêm özellik gereka bigirê, biwazenê. Çaro bîn çin o. Zaf selam, zaf kilam.